Mae hwn yn lun dens iawn. Mae'n llawn ystyron. Ci a cath yn cusanu. Di hyn yn cyfleu rhyw rhwng gwahanol hil o bobl, rhwng gwahanol fathau o bobl, rhwng gwahanol gender. Pethau mae dyn ni wastad wedi meddwl bod ni wedi ennill y frwydr dros dyn nhw. A rwan, dyn ni'n cyrraedd y cyfnod lle mae pethau yn mynd unwaith eto rhwng y cwn a'r cathod. Dyn ni'n gweld yn America Trump a yr aden dde yn erbyn yr aden chwith a hiliaeth yn codi hyn eto. Ac yn Mhrydain, wrth gwrs, Brexit, anti-immigration, bob math o bethau fel e. Mae hyn i gyd yn cael ei gyfleu yn y ddelwedd syml yma. Y ci yn cael ei gusanu gan y gath. Mae'r llun yma'n da, dydy. Mae'n hawdd iawn cymryd llun sy'n siarp neis fel yn y blaen a wedyn yn ffedio out of focus neu cefndir. Mae angen rhyw gamera arbennig. Dwi'n yn dda iawn am wneud pethau. Dwi'n siŵr sy'n mrawd yng nghyfraith i, Jeremy. Tys y fo'n cymryd photographs, dydy o ddim ond pe bai o. Byddai'r math o lun fysa fo'n gymryd, fysa fo'n cael gafel ar y camera gorau, fysa fo'n ymchwilio fewn i'r cameras gorau i gael y fath yna o effaith yma ni. Ond wrth gwrs dim dyna diw fryd, ond pan mae rhai fryd ar unrhyw beth, mae'n mynd i'r eithaf efo'r pethau yma. Gyda fi un o'r Hummer vans mawr ma'n nhw'n teithio gwmpas y wlad efo hwnnw ac yn mapio bob peth allan, paratoi bob peth, ymchwil.